Es lawv muab ntim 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 muab zoo li dab tsi os, tu ua thaum me me av los mus tiav rau nkauj niam ncua ces niam txiv ntim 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 ces muab tshuaj pleev rau rau roj rau ntsev rau ces peb mus pom ces ntxim qab tiag tiag li. Ua cas dej muag khiav yeeb xwb dawb ua luaj mos luaj, yuav kiag tau los no ces ho tsis hlub lawm thiab. Txoj kev hlub yuav tsum muaj kev saib xyuas. Txoj kev hlub yuav tsum muaj kev saib xyuas. Peb pom lawv tus nyuag tub na, tuaj nrog yus tham mas tej tej los hais ncej puab puv ceg tsis caj npab puv tes tsho, ntxim hlub tshaj plaws. Koj yuav kiag tau mus ob peb nyuag xyoo, thov los, thov los, koj los koj hu lawv tus ntxhais pog los, me thaub, cas yuav xu siab ua luaj tiag. Cas tsis hu me thaub thaum tseem ua hluas nkauj, koj tham koj kuj tias me thaub. Koj yuav hu thaub los koj kuj hu thaum ua hluas nkauj los nrog tuaj sib tham, thaub los koj tuaj los. Sib yuav tau os, hais tej lus li no, neb puas tseem saib, neb puas tseem sib, li Nplog hais tseem muaj dab tsi hais pib xoj thiab na? Koj puas tseem hais pib xoj kuv, kuv puas tseem hais pib xoj koj na? Tag kis no kuv muab tsis txoj lus qhia rau cov ntseeg ua poj ntseeg kuv hais no na tias, tsaib no peb mus saib tsov ntawm thab npas ntawd, muaj ib tug niam tsev txawm nrog peb mus thiab mus saib tsov thiab. Ces mus ncig ncig ces xyuas tsov na, nws cia li ho rov qab mus ntsib nws ib tug qub Hmoob. Tus qub Hmoob no mas nyob Lav Xaus xwb os, tus Hmoob li Hmoob Xyooj. Ces tus hluas nraug ntawd txawm hais rau nws li no hais tias, Ntuj, ua cas sib ncaim tav no ho pom nej tuaj txog qhov no saib tsov thiab na? Tus niam tsev ntawd txawm tias, Hais tsis los mas, hnub no hnub xiab ib thiab os, hnub peb mus saib tsov na. Peb hnov hais tias lawv tuaj yug ib co tsov no, peb tuaj saib tsov. Es zoo nkaus kuv nco koj tsis tshua zoo, koj puas yog tus thaum ub hu li no na? Yog kawg. Niag Hmoob ntawd niag poj niam nyob ntawd thiab, tab sis nkawd kuj yeej tham xub phaj thiab mas yeej tsis yog tham kev nkauj kev nraug. Ces tus Hmoob no txawm tias, Thaum ub koj twb tsis yuag mus no, koj twb tsis laus sai mus no, koj tsis laus mus no, koj yuav laus sai luaj, koj neej khwv khwv pob. Nws cia li ntshaus kiag lawm, tus niam tsev ntshaus kiag lawm. Ces nws cia li tias, Twb yog kuv khwv os, kuv tus txiv tsis pab kuv li, kuv khwv kuv thiaj li yuag. Kuv xav thiaj yuam siab tias, ces faj tsam ib chim los muaj ib tug yog Hmoob pom kuv tiag. Ces lawv pom kuv tus lawv hais rau kuv tus ntshe mus kuv lawv rhaib rau kuv taub hau. Tiam sis hais rau tus niam tsev ne ces tus niam tsev ne cia li tias twb yog kuv khwv, kuv thiaj li yuag thiab laus sai os. Ces tsis ua li cas, peb neej nyob rau ntiaj teb no ces yuav tsum tau khwv thiaj tau noj. Tab sis peb tau tus hlub peb lauj no ces khwv los ob leeg khwv. Ces kuv ntsia tus niam tsev no qaug zog tiag txij los. Tab sis peb nco qab ntsoov, koj mus ua neej kuv ua neej, tej zaum peb muaj ib txhia, muaj ib tug hluas nraug tsis tau koj, nws mus ua nws lub neej ib cag, nws yuav ua nws lub neej ntsia koj seb koj yuav zoo li cas. Tej zaum koj muaj ib tug nyuag qub hluas nkauj, koj tsis yuav nws, thaum ua hluas nkauj nyob koj tsis tshua nyiam, koj muab tib tib tab sis nws mus ua neej nws yuav ua neej ntsia koj thiab. Peb muaj ib txhia kwv tij, ib txhia peb cov poj niam muaj ib txhia viv ncaus ua neej ib phaum, mus yuav txiv ib zaug, ib lub caij nyoog ib xyoos ob xyoos ua ntej ua qab xwb. Tej zaum tej tug yus twb sib yuav ua ntej li ob xyoos peb xyoos lawm no mam sib ua tom qab. Tiam sis nim no sib ntsib mas hniav lov tas, twb ua hniav tshiab lawm. Peb mus pauv zog, muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais no mas nws yeej muab hais tias yeej tseem yuav txiv tom qab peb cov no mas, ces twb ua hniav lawm thiab. Ces pauv zog los liaj ces tus hniav lawv ua tsis khov ces txham ib suab ces hniav tseem poob los liaj thiab. Ces kom sawv daws los pab vog ces vog tag liaj nrog, tsis pom tus hniav no li ces rov qab los tus niag hniav khoob lug los tsev. Li cas muaj zaum tej zaum peb yuav tau ib peb tug niam tsev los ob peb xyoos xwb twb tsis tau ntev tiag nyob tus me nyuam xwb. Tab sis hnav kuj yog tus yog pog nyo tsawv, tus ho dua hawv li peb. koj mus teb koj tsis xav coj, koj mus tom ntej tsis xav coj, vim peb tsis muaj kev saib xyuas. Txoj kev saib xyuas ntawd yog ib leeg tu ib leeg los txoj kev hlub. Txoj kev hlub no Vajtswv txoj lus thiaj hais tias yog peb ib leeg tu ib leeg lawm ces nco qab ntsoov tias txoj kev hlub no yog Vajtswv tus thim rau peb. Dhau ntawm kev hlub uas ib leeg saib xyuas ib leeg lawm no ces peb yuav tau tig rov qab mus saib peb cov phooj ywg nyob ntawm peb ib sab tias yuav ua li cas peb thiaj hlub tau lawv thiab. Tab sis txoj kev hlub txhob yog mus pib ntawm koj thiab koj cov kwv tij sab nraud, txhob yuav mus pib ntawm koj thiab lub zej zog. Hnub no koj yuav mus tseev hlub lub zej zog npaum li cas, koj yuav mus hlub koj cov kwv tij kwv npawg niam hlob txiv ntxawm npaum li cas, yog koj tsis hlub koj tus poj niam ntawm ko taw, koj tsis hlub koj tus txiv ntawm ko taw ntawm xub ntiag, koj txhob hais tias lawv yuav qhuas koj. Hnub no tag nrho lub zos Loos Paj no yuav hais tias, xoom mus xwb kuv muab qhov coj los piv xwb, kuv tsis tau yog hais rau tus neeg ntawd tiag. Hnub no yog tag nrho lub zos Loos Paj yuav hais tias Choj Neeb phem, Choj Neeb tsis hlub, Choj Neeb tsis hlub niam Choj Neeb na. Yog niam Choj Neeb hais tias Choj Neeb yeej zoo. Tag nrho lub zos Loos Paj no puab tseg tuag tag. Yog lub zos Loos Paj no hais tias Choj Neeb tsis hlub niam Choj Neeb, niam Choj Neeb tsis hlub Choj Neeb no los, niam Choj Neeb tias niam txiv, ib niam txiv yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Tag lub zos no puab tseg tuag. Tiam sis hnub no lub zej lub zog no tias, Choj Neeb twb tsis tau ua phem rau koj los sav, Choj Neeb hlub hlub koj kawg, peb yeej pom kawg, kav tsij ua siab ntev mus na, siab ntev mus kav tsij mus nyob li qub no. Niam Choj Neeb tias Choj Neeb yeej tsis hlub kuv. Yog koj tus poj niam ntawm koj xub ntiag tias kuv tus txiv yeej tsis zoo los kuv tus txiv yeej tsis hlub kuv, kwv tij yuav muaj zog li cas, neej tsa yuav muaj zog li cas los hais tsis tau lawm. Yog koj tus txiv tias kuv tus poj niam tsis zoo lawm no, ces kwv tij yuav muaj zog npaum li cas, neej tsa muaj zog npaum li cas los ib pliag lub zog yeej ntau. Yog li ntawd txoj kev hlub yog pib qhov twg? Yog pib hauv yus lub cuab yig, pib ntawm koj tus txij nkawm, koj mam li mus hlub sab nraud na. Yog peb hlub tsis tau peb tus txij nkawm ntawm peb xub ntiag, koj txhob mus tawm sab nraud hais tias kuv mas kuv txawj txawj hlub, kuv mas kuv niam hlub tau nej, kuv niam hlub tau nej, tiam sis koj yog poj niam nyob tom tsev koj hlab yog. Muaj ib tug xib fwb, nws tuaj mus thiaj xab nam hauv tshawj, qhia Vajtswv txoj lus mas o, cov ntseeg, tej tus mas kua muag los, tej tus mas qhuas xib fwb tshaj plaws. Muaj ib hnub niam xwb ev ib nra pam ib nra lev tuaj, xib fwb tuaj tshawj ib pliag niam xwb ev ib nra pam lev tuaj. Ces lawv pem Vajtswv tag ces niam xwb muab nra khoom hle txo rau ntawm hauv tshawj, niam xwb tias kuv yuav pw hauv tshawj. Ua cas koj tuaj pw hauv tshawj? Kuv yuav tuaj pw hauv tshawj no, no tias xib fwb mas xib fwb tuaj txog hauv tshawj mas xib fwb zoo, xib fwb zoo, xib fwb hais lus zoo, xib fwb coj yam ntxwv zoo, kuv tuaj nyob hauv tshawj. Kuv tsis pais tsev lawm, as thiv ces xib fwb mam tuaj wb mam sib ntsib tim tshawj no xwb, hnov xib fwb lus zoo. Yog koj tus poj niam no, xav li cas? Txoj kev hlub yog pib hauv koj lub cuab yig mus rau lub zej zog. Koj hlub tau lub zej zog lawm, koj hlub tau pawg ntseeg lawm, pib hauv lub cuab yig mam li mus rau pawg ntseeg. Koj yuav mus hlub tau pawg ntseeg yog hlub koj tsev neeg ua ntej. Koj yuav mus ua tau rau pawg ntseeg yog yuav pib hauv yus lub cuab yig ua ntej. Muaj kev saib xyuas hauv koj lub cuab yig ua ntej. Thaum koj muaj kev saib xyuas rau hauv lub cuab yig dhau lawm, coj txoj kev hlub ntawm koj kev saib xyuas koj lub cuab yig ntawd mus rau hauv pawg ntseeg. Thaum hauv pawg ntseeg peb muaj kev sib hlub lawm, txoj kev sib hlub hauv pawg ntseeg thiaj tawm mus rau lub zej zog tod. Peb thiaj hlub tau peb tej kwv tij neej tsa, cov tsis tau los ntseeg Vajtswv los peb thiaj hlub tau luag, cov ho los ntseeg Yexus lawm los peb thiaj hlub tau lawv ib yam. Tiam sis muaj ntau leej mus hlub sab nraud ua ntej, tsis nco qab tig rov qab los saib yus. Qhov no yog ib qho pom tau tias muaj teeb meem rau peb lub neej, thiab txoj kev hlub ntawd tsis yog kev saib xyuas xwb, tiam sis txoj kev hlub ntawd yog koj muab koj tus kheej coj mus tiv thaiv tau txoj kev hlub ntawd ntag. Nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm nqe 8 no hais tias, nqe 8 rau nqe 9 hais li no: Tus uas tsis muaj kev hlub, tus ntawd yeej tsis paub Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog tus muaj kev hlub. Vajtswv txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb no kom peb cov uas ntseeg nws tus tub tau txoj sia tshiab. Vajtswv ua li ntawd yog Vajtswv qhia rau peb hais tias nws hlub peb. Qhov Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, no peb yuav los mus rau saib xyuas feem, peb los mus saib Vajtswv txoj lus feem xyuas Vajtswv kev saib xyuas tib neeg. Txoj kev hlub tsis yog hauv koj tsev neeg xwb, tiam sis Vajtswv twb xub hlub koj lawm. Yog tus neeg twg los mus ntseeg Yexus, tus neeg twg los mus ntseeg Vajtswv, nws tsis saib xyuas nws tus poj niam, nws tsis saib xyuas nws tus txiv, nws tsis hlub nws tus txiv, nws tsis hlub nws tus poj niam, Es nws yuav ua cas hais tau rau nws tus tias nws yog tus ntseeg Vajtswv? Rau qhov Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias Vajtswv li kev saib xyuas koj, yog Vajtswv twb tso Vajtswv tus tub Yexus los rau lub ntiaj teb no yog los tuag txhiv koj thiab txhiv kuv peb. Los tau kuv nug peb lawm puas yog hais tias txoj kev hlub xwb mas thiaj tuag tau puas yog? Vim yog koj hlub lawv tus tub mas koj thiaj tuag tau. Vim yog koj hlub lawv tus ntxhais mas koj thiaj tuag tau xwb, yog tsis hlub mas yeej tsis tuag li. Yog li ntawd vim yog Tswv Yexus hlub, Vajtswv hlub neeg ntiaj teb, hlub cov neeg ntiaj teb, thiaj tso Tswv Yexus los tuag saum nws kub lig. Tswv Yexus tsis khuv xim txoj sia, yog tus neeg twg xij peem los ntseeg nws, txoj kev hlub no yuav mus txog. Vajtswv li kev saib xyuas noob neej yog Vajtswv tso ib qho los mus ua rau noob neej pom tau tias qhov no yog qhov Vajtswv xiam xab lab los sis Vajtswv yeem muab Vajtswv txoj sia los tuag rau lub ntiaj teb no, txhiv tus neeg txhaum li koj thiab kuv peb. Tej zaum nej muaj ntau zaus nej yuav hais tias, nej muaj coob tus nej yuav xav tias cov xib fwb mas yog cov neeg zoo, cov xib fwb yog cov neeg ncaj ncees. Tiam sis kuv hais rau nej, hnub no qhov kuv sawv ntawm no, kuv tsis tau hais lwm tus, tiam sis kuv yuav tham kuv tus kheej rau nej hais tias, yog tsis muaj Vajtswv, kuv lub neej hnub no tsis muaj nuj nqis dab tsi, tsis muaj feem kuv yuav sawv tau rau qhov no. Qhov peb ua tau ib leej txiv zoo rau hauv lub cuab yig, qhov peb ua tau ib tug niam tsev zoo rau hauv lub cuab lub yig vim yog muaj Vajtswv xwb. Muaj ntau zaus kuv hais rau tej phooj ywg los sis kuv ua rov qab hais rau Vajtswv tias Vajtswv, kuv ua koj tsaug, yog tsis muaj koj ntshe kuv yuav ua tsis tau ib leej txiv rau kuv tsev tib neeg, ntshe kuv twb mus ua leej txiv rau ntau ntau tus lawm. Peb Hmoob lub neej ntawd xwb yog lub mus ua txiv rau ntau tus poj niam, ua txiv rau ntau lub cuab yig, ua txiv rau ntau leej. Tiam sis nej txhob xav hais tias cov neeg tsis yuav niam yau ua tsis tau txiv os. Txhob xav hais tias tus niag neeg qhia kom txhob yuav niam yau, niag neeg ua tsis tau txiv na, niag neeg siab tsis loj hlub tsis tau lwm tus na. Yog yuav hlub xwb mas peb yog txiv neej lub siab dav tshaj plaws na. Poj niam lub siab tseem dav tshaj txiv neej thiab na. Txiv neej mas yog txiv neej tham mas txiv neej tsis tham coob tus na. Poj niam mas hmo no muaj peb tug Hmoob no tuaj sib hloov tham los tus twg tus nws yeej hlub tag nrho lawm. Tham qhov tsev xwb na. Tus no tham kiag koj mus mloog ib sab mloog mas Hmoob tham kiag tias koj puas hlub kuv, hlub, koj puas nyiam kuv, nyiam, puas kam yuav kuv, kam, qiv kiag khoom rau nws txais kiag thiab ntag. Tus no sawv tsees lawm koj nruab nkaus rau. Tham kiag peb los nws nug kiag koj, koj qhia kiag rau nws koj tias koj puas nyiam kuv, nyiam, kuv tus npau thaub tsis tau muaj. Yog li ntawd yog kuv yuav koj no koj puas kam, kam kawg, qiv kiag khoom txais nkaus thiab. Koj sawv tsees lawm tus nruab nkaus rau lwm tus tham kiag koj puas tau muaj, yuav nrau tsis tau muaj. Tam tseeb los poj niam lub siab tseem loj tshaj txiv neej lawm thiab na. Yog hais txog qhov siab loj hlub tau coob tus xwb mas yog, peb yog txiv neej mas siab twb tsis loj li poj niam na. Poj niam mas siab coob kuj coob dav kuj dav, siab loj kuj loj li. Hmoob qas nplog nws tham tib si na. Peb txiv neej mas peb twb tsis lam mus tham hluas nkauj nplog na. Yuav xav tias niag poj nplog tsis tham. Tiam sis poj niam mas Hmoob hais lus rau kuv teb, Nplog hais lus rau kuv teb, Nyab Laj hais lus rau kuv teb, qhov nam siab tawv mus ntawd. Yog li no peb tig rov qab los mus saib txog txoj kev hlub no na. Puas tab kuv hais rau peb lawm tias txhob xav tias cov xib hwb yuav tsis tau niam yau, xib hwb yuav tsis tau txiv os. Ua tau kawg, tiam sis txoj kev hlub ntawd yuav tsum muaj kev saib xyuas. Puas tab kuv hais rau nej lawm, txoj kev hlub yuav tsum muaj kev saib xyuas thiab tswj koj txoj kev hlub ntawd rau ib tug nkaus xwb. Yog poj niam muab txoj kev hlub no faib mus rau ntau tus txiv neej mas peb yog txiv neej mas ntshe tsawg tua kom tuag. Qhov nam twb tsis tau hais tias yuav tau peb mam faib na, ua hluas nkauj nyob es faib cov lus tham xwb na. Kuv xav txiav muag kom tua peb yam li na. Peb txiv neej siab phem ntawd na. Thaum ub kuv tsis tau paub Vajtswv, peb mus tham hluas nkauj mas muaj tej tug hluas nkauj nyiam nyiam tsawv tsawv thiab, tab sis koj tuaj tham no los muaj ib tug Hmoob tuaj tham thiab no mas kuv tus neeg no kuv ib lub siab ib txwm yog tsis los ntseeg Yexus no xyov yuav ua li cas thiab. Rau kuv lub siab yog kuv yeej tsis yog, kuv tsis yog ib tug neeg zoo zoo, siab nag lees, tseem nag lees. Tsis muaj Hmoob no ib chim tau kev ub caw zog, tau kev ntaus xwb. Tab sis kuv ua yus muab yuav kiag tau los, ua cas yus yuav pais tau ob peb xyoos cas tsis zoo nkauj ne. Muaj me nyuam tuaj, Poj niam lub cev nchuav roj nchuav ntshav lawm, poj niam tu nyuam, poj niam yuag tsis zoo nkauj tuaj tham hluas nkauj ntawd lauj. Txog 30 ces poj niam xa xyoo tshiab lawm, nrhiav qab nyob quav, tso poj niam nyob tom tsev kuv mus tham hluas nkauj lawm. Khab nam hais tias ib xyoos no ob ce khaub ncaws xwb na, yeej tsis kam muab coj los hnav li, tais cia xwb. Thaum twg muaj ntees ploj ntees tuag ces hnav mus, hnav mus ces yog mus tham cov hluas nkauj tom ntees ploj ntees tuag xwb. Los txog tsev ces tais cia, hnav cev qub mus ua teb. Txog 30 no ces hnav mus quav pob xwb. Ua li ntawd tom qab no los mus paub Vajtswv los peb yeej tseem tsis tau txawj hlub poj niam li thiab tiag. Peb tseem xav tias tus twg tus poj niam na, koj hlub koj tsis hlub los nws yog tus poj niam lawm na no na. Qhov no yog qhov yus lub siab txiv neej xav na. Hlub tsis hlub los yeej yog tus poj niam na, yus yuav tau lawm na, nyob rau ntawd. Tiam sis nyob muaj ib hnub qhov no qhib rau tau kuv lub siab hais tias koj yuav saib xyuas nws li cas, koj yuav ua li cas rau nws. Qhov uas koj mus coj kiag nws ntawm nws niam nws txiv xub ntiag los na, es koj yuav muaj nab thiaj li xoj li cas rau nws na. Yus mus pom lawv tus poj niam tuag, ua cas lawv quaj quaj quaj, muab coj los zaws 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 zaws, tshuav ib pab niag me nyuam. Pab niag me nyuam no tshuav ib leej txiv xwb, leej txiv yuav tau thaj tsob, ua cas yeej ntsia lawv ntxim hlub thiab. Ua cas lawv tus poj niam no tuag lawv quaj tag npaum. Ob, lawv poj niam no muab ntsia twb tsis tshua zoo li yus tus thiab, cas lawv quaj no. Rov qab mus txog tsev mus hlub yus tus no xwb tiag. Koj yog ib tug niam tsev koj mus pom lawv tus niag txiv twb tsis zoo nraug koj niag thiab, cas tuag lawv quaj quaj txhav tag li, caw yaum tag li, lawv muab zaws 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 rov xeev los, yus mus nrog lawv quaj quaj, lawv muab qhib xyuas, twb tsis tshua zoo pes tsawg thiab cas quaj. Rov qab mus tom tsev kuv ua zoo rau puab thaub xwb. Rov qab los ua tus txiv xwb. Koj sim xav seb mas koj tsis hlub nws mas. Peb yog poj niam muaj ntau zaus kuv qhia ua tsis tau los hauv tshawj huam rau peb poj niam tias nej txhob nyob cov nyuag khuj hlab hnyo li nej thiab. Koj tsij meem tu nej tus kheej kom zoo rau nej tus txiv na. Hnub no nej tu nej tus kheej zoo tuaj ua tshawj peb cov xwb na yeej tsis lam ua qhov muag ntsia nyiag tias peb muaj peb tug, peb tsis khe nej na. Tiam sis koj tsij tu kom zoo rau nej tus txiv, tu kom zoo rau nej tus poj niam. Cov niam tsev tuaj ua tshawj no yeej tsis muaj ib tug tias niam txiv laus no haib tiag, txiv tsev haib tiag, tsis muaj. Vajtswv txoj lus nyob rau lawv lub siab lawm. Tu koj tus kheej kom zoo rau koj tus txiv, koj tus txiv no yuav tau koj los nws thiaj hnov koj tus ntxhiab tsw qab, nws los txog hauv lub tsev hnov koj tsw qab ntxiag, koj cev khaub ncaws no tsw dej txiag ntxiag, koj cov me plaub hau no los tsw tshuaj zog plaub hau ntxiag, ntxhuam hniav thiab. Txhob yog hais tias tus txiv tig kiag los ncaj yus ua pa xwb mas tus txiv feeb hlo sab tod, tus txiv tig kiag ua pa ncaj yus feeb hlo sab tod, yuav li cas? Cov txiv neej no ncaj qha rau tom cov niag tsev poj nrauj, cov niag poj nrauj lawv nrauj txiv rov qab los na, phem tshaj yus na. Tiam sis los txog ntua lawv loo thwm kiag mus yuav qhaub peeb los muab coj los ntsaws tsuag tsuag tej nyuag qhov kab lia no puv tag nrho. Lawv muab kiag ib ob daim nyuag tshuaj rau plaub coj ntsim zawv kiag tag nrho xwb, muab xub mus hmoov ntxhua xwb na cov khaub ncaws na. Tsis muaj tus txiv mus txog tod lub siab txawv kiag. Aib poj nrauj no tsw qab los ne, hmo no mus los tseem tsw tus ntxhiab qub thiab. Hmo mus tseem tsw tus ntxhiab qub thiab los txog tsev cas tus pog me thaub thaum tsw zis los luaj, cas tsw tsw luaj, cov nyuag plaub mas tsw kauv ntxiag xwb. Txiv neej lub siab pais nkaus mas lawm. Yuav tsum tu peb tus kheej thiab peb cov niam tsev. Muaj ntau zaug kuv hais rau peb cov niam tsev tias kav tsij tu nej tus kheej na. Tu es tu kom zoo nej tus txiv ne, cas tsis tu ne, thaum twg nrauj tus txiv mam tu, tub qaug dhau na. Yus zoo no mas xav rov qab mus muab ntaus xwb na. Yog thaum no yus nyob tsis tu lawm. Nrog yus nyob es khwv tau tsawg kis tsawg puas nyiaj, thov yuav qhaub peeb xwb peb cov txiv neej tsis qia dub npaum cas na, kav tsij mus yuav xwb. Tshuaj txhuam hniav los txhuam hniav thiab ntsim plaub thiab tu tus kheej kom zoo thiab tu kom zoo rau koj tus txiv na. Los txog ntua hauv lub tsev los hnov tus poj niam tsw qab ntxiag, hnov tus poj niam lo lus zoo, koj tus txiv mus ib qho twg deb deb los txog lawv ib khob dej cev rau nws haus. Nws yuav mus ua qhov tej meem tu tshuaj ntsis plaub hau rau tus poj niam kom txhij zog. Nws mus nws yeej tsis nco leej twg li, nco koj xwb. Kuv nrog tij laug Vam Muas, ob tsis Vam Muas thab ham ntov nyab tham. Peb muaj ib txhia txiv neej hais tias yog poj niam yus mus ua qhua poj niam ntim mov rau yus tseem muaj plaub thiab mas poj niam khib xuab dhau. Hlob Vam Muas hais txawv lawm, hlob Vam Muas tias, hais dab tsi li nej na? Yog poj niam ntim yus pob mov mus txog tom kev thau kiag tseem muaj ib ob txoj plaub thiab mas kuv rov qab kiag. tsis pais. Nco qhov twg nco txoj plaub hau ntev tiag, es rov qab tiag. Peb tub tus kheej kom zoo na, peb cov niam tsev na. Peb txhob nyob tus niag khaub hlab no, txiv neej siab phem phem thiab. Zoo thiab zoo tsis tag tag tsis zoo li thaum ub lawm. Es tu yus tus kheej kom zoo rau yus tus txiv, tu yus tus kheej kom zoo rau yus tej me tub me nyuam hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yog neeg nyiam zoo na. Kuv niam lawv yog neeg nyiam zoo. Kuv txiv lawv yog neeg nyiam zoo na. Kuv txiv mas ib txwm kuv txiv yog neeg nyiam zoo. Kuv txiv nyiam hnav khaub ncaws du lug xwb, kuv txiv tsis hnav cov khaub ncaws. Kuv txiv yog ib tug neeg nyiam ua da dej heev no na. Me nyuam pom li no, poj niam pom li no, poj niam tsis ntshaw leej twg, txiv neej tsis ntshaw leej twg. Tab sis koj nrog koj tus txiv nyob mas plaub hau twb tsis ntsis li, daim tiab mas tsis ntxhua li, twb yog sawv tau ntsu los tseem hnav li, lub tsho los tsis ntxhua li. Thov txim na, hais no thov txim, cov khaub ncaws sab nraum no mas yeej ntxhua, tab sis lub tsho kiab nti tsis ntxhua li. Mas txog ib txhis peb hnub plaub hnub es tsw qaub ntxiag, los txog ntua pw kiag tus txiv khooj kiag xub tias tsw qaub dhau lawm. Li cas? Tsw qaub ntxiag thiab mas. Txoj kev hlub na, kev hlub yuav tsum muaj kev saib xyuas. Yog koj tsis muaj kev saib xyuas, yuav tu ncua txoj kev hlub. Koj yuav saib xyuas li cas thiaj li muaj txoj kev hlub ntawd muaj nuj nqis rau yus lub cuab lub yig tig rov qab los saib. Luag neeg txawv teb chaws luag phav thab naj mus lawm deb, luag tsis zoo li peb neeg Hmoob. Luag mab sua luag Nplog luag tsis zoo li peb Hmoob. Txhob hais tias cas ntu no kuv niag poj niam no hnav tshiab tsawv ne, tsis tham luag nraug los pab ntshe lam pauv siab, twb yog txiv neej tus twg xav no siab phem na. Xav los kuv tus kheej ces kuv tias kav tsij hnav kom zoo, ntshe koj tsis xav hnav, koj tsis muaj, ntshe tsis muaj nyiaj mus yuav xwb, muaj nyiaj yuav ces kav tsij hnav. Es txhob cia tias muaj ib co niag neeg tuaj txog hauv kuv lub tsev na, koj yog kuv tus niam tsev koj sawv tsees los mus, daim niag tiab no ib ceg hlauv, ib ceg puag saum no, es hnav lub tsho los hla kiag cov qhua xub ntiag rau tod, tsw qaub ntxiag. Tus kheej kom zoo, lawv tau pom lawv tias kwv, niam ntxawm tus twg tus no lossis tij laug niam tij tus twg tus no. Lawv ntsia pom koj tus poj niam zoo mas lawv tsis yog tias poj niam zoo, lawv tias tus txiv zoo. Lawv ntsia pom koj tus txiv zoo mas lawv tsis yog tias tus txiv zoo, lawv tias nws tus niam tsev zoo. Yog li txoj kev hlub no Vajtswv thiaj li tias, Vajtswv txoj lus thiaj tias vim yog Vajtswv hlub kawg es Vajtswv thiaj li yeem los tuag txhiv. Yog koj hlub koj tus poj niam, koj hlub koj tus txiv tiag tiag, koj yeej tuaj yeem tiv thaiv nws tau, tiv thaiv nws tau. Tsis hais lub neej kev mob kev nkeeg, saib xyuas rau lub neej kev noj kev haus, saib xyuas rau lub neej kev noj kev haus. Muaj ntau zaug peb pom ib tug tam sim no txiv Faiv Ntaj no tuag kiag lawm, tshuav ib pab niag me nyuam yuav tso rau leej niam, leej niam tau thaj tsob, thaj tsob hnub puav xwb ua cas li tsis poob cov me nyuam, yuav mus yuav txiv ib rog tom ntej tso cov me nyuam ua ntsuag. Xav li no rov qab los sib hlub. Koj pom lub ib tug poj niam tuag kiag lawm, tshuav ib pab niag me nyuam ntsuag nrog luag nyob, ua yam hnub puav nws txiv mus yuav kiag tau ib tug niag poj niam tshiab los pab me nyuam no tsis yog nws yug nws tsis hlub, lam hlub thiab, hlub kom txhob npam xwb, tiam sis mas cem heev li. Koj xav txog qhov no, tig rov qab mus hlub yus tus poj niam. Ces ob leeg yug, ob leeg tu, ob leeg hlub, ob leeg pub noj kom txog hnub loj. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Txoj kev hlub nyob rau hauv tib neeg lub neej ces tseem yuav muaj ib tug neeg twg txawj qhia li cas los qhia, tiam sis yog peb tsis xav rau ntawm Vajtswv hais tias Vajtswv tus xub hlub peb lawm es peb yuav tau hlub, txoj kev hlub ntawm Vajtswv na thaij thoj mus rau koj tus poj niam, mus rau koj tus txiv, mus rau koj cov kwv tij neej tsa sab nraud, koj hlub tsis tau. Yog koj twb hlub tsis tau koj tus txij nkawm es koj txhob mus hais rau lwm tus tias koj hlub tau. Txoj kev hlub yog ib qho tseem ceeb nyob rau Vajtswv txoj lus ntawm no tias tsis muaj leej twg yuav tuaj yeem pom tau Vajtswv ib zaug li. Tiam sis yog peb ib leeg hlub ib leeg lawm, Vajtswv yeej nrog nraim peb nyob. Muaj ib zaug, muaj ib tug yawm txiv niam tsev neeg raug kev nyuaj siab, raug kev nyuaj siab los ces nws ua li cas los tsis tau li, ua li cas los tsis tau li ces nws cheem tsum yog txoj kev hlub, cheem tsum yog txoj kev hlub nrhiav hauv lub ntiaj teb no tag nrho lawm tsis muaj ib qho txoj hau kev yuav tawm tau. Tus txiv tsev no thiaj li txiav txim siab hais tias,